Nā, e ai ki a Kīngi Kiriona, ko tō matatau ki te reo, he rerekē i tō whakaako i te reo. Ahakoa ka taea e wētahi wēnei mea e rua, ko te wero nui, ko te akiaki i te tangata kia aro mai ki te reo. Heoi, kua tahuri te kaiwhakapāho o mua rāua ko tana hoa rangatira a Te Waipounamu ki te whakarite rautaki auroa e whai hā anō ai te reo, te ahurea me te tuakiri o Ngāti Hauā. We claim that Māori educational underachievement can be traced directly back to the decision to educate Māoris only in English. It is high time civilised multicultural attitudes took over from the ignorance born of white racism. E ora ai te reo, kōrerohia. Hunga mai tēnei ki te kāinga. Nō Ngāti Kahungunu ahau i te taha o taku māmā, ā, nō Ngāti Ruanui ahau i te taha o taku pāpā. Engari kua kaha te manaakitia ōku i roto o Tainui, ā, i roto anō hoki i te iwi o taku wahine i roto o Ngāti Hauā. He rerekē te mōhio ki te kōrero Māori, ā, i te mōhio ki te whakarauora i te reo Māori. Ā, ko ētahi e waimaria ana ka taea e rātou ngā mea e rua, ā, engari ko te mōhio ki te āta whakahuihui me te āta whakaratarata i tētahi hapori, i tētahi whānau, hapū, marae, iwi rānei, kia rongo ai rātou i te reka o te reo, ā, kia kite ai rātou i te nui o te reo ki a rātou me te hāngai o te reo ki a rātou, ā, he mahi anō tērā. Kua whai wāhi au ki te āwhina i a rātou, ko te taha tērā ki taku wahine, ā, ko te hāwhe pai tēnei o māua, kei konei e noho nei hei kanohi mō māua, otirā mō mātou. A Tīmoti, neke atu i te 50, 60 tau e mahi ana i tēnei mahi. E rongo ana ia kua hake tana tuarā i te kaha o tana hīkawe i ēnei mahi. Nō reira ki a au nei ko te painga o tēnei momo kaupapa ko te whakatōpū, te whakakotahi i a mātou te hunga e hake nei ngā tuarā, e pahore nei ngā tuarā kia ora ai tō tātou reo Māori, nā te mea i ētahi wā he mokemoke. Kua kite mātou a Te Ohu Whakahaere i ngā kaupapa whakarauora reo a Ngāti Haua, kua kite mātou ko te wāhanga nui hei, hei āta titiro mā mātou ko te wāhanga ki ngā rangatahi, ki ngā tamariki. Kite mātou ko ngā pakeke ngā mea e kaha ana te haere mai ki ngā kaupapa, engari ngā rangatahi kāre i pērā rawa te kaha o te haere mai, nau ā kāti. Kua eke te wā kia whakatūria mai tētahi kaupapa hāngai pū ki te rangatahi, he whetū mārama ki ngā rangatahi Māori. Me kore ngā rangatahi e hiahia ki te titiro he aha kei ā rātou kete, ā, hei, hei kaikai mā rātou, hei hākari mā rātou. Anei tētahi tauira. Kua atu au ki te, ki te wānanga, ā, Ka mihia au e ētahi o ngā tamariki nei, ka mea, Oh, uncle, skuks koe i tēnei rā. I reira ngā pakeke e titiro rerekē atu ana ki ngā tamariki, he aha te tikanga o ngā kōrero a ngā tamariki nei? Kī atu au, Oh, he kupu tērā mō te pūrotu, Nan, he kupu tērā mō te pūrotu. Oh, nō reira, dapper. Ka, ka mutu, i te titiro rerekē ngā tamariki ki ngā kaumātua nei, he aha hoki te tikanga o te dapper? Nō reira, ka ora tētahi reanga i tētahi reanga, nē. Ko te kore mōhio o tētahi reanga, ko te mōhio o tētahi atu reanga. Nō reira, ki a au nei, ehara i te mea ka mate tētahi i tētahi, ka ora tētahi i tētahi, ka ora au. Ki te tātou i a tātou, mōhio tātou, he hunga kōrero Māori tātou, ko te reo Māori te reo tuatahi ka puta i te waha. Engari arā ngā whakawai, nē, kei waho i tēnei whare, kei waho i tō tātou porohita, ka hari, ka haere tātou ki ērā, ā, ki waho atu i tēnei porohita, ki tērā horopaki, ka hari i ā tātou tamariki ki tērā horopaki, uaua ana te, te ū, ā, ki te reo. A māua ko Paraone kei te hautū i tētahi kaupapa ko Te Ahu o te Reo Māori, te whakamātautanga o tērā kaupapa ki roto o Tainui, ko te nuinga o ā māua ākonga he Pākehā. Ka mutu, āhua mīharo nei māua, ohorere pai nei māua ki te puare o ngā ngākau me ngā whakaaro o ēnei kaiako Pākehā e hia rau nei ki tō tātou reo Māori. Me te mea hoki, e 80 ōrau o ā tātou tamariki Māori huri i te motu kei mua i te aroaro o te kaiako ehara ia nei i te Māori. He wawata noa iho tērā, kua tū nei a Whakaata Māori, ā, e kōrerotia ana i tēnei wā nei mehemea me kauneke whakamua te Wiki o te Reo Māori ki tētahi marama reo Māori. Nō reira, katoa ēnei he tohu o te tipu o te reo, o te whanaketanga o te reo, o te ora haere o tō tātou reo Māori. I puta te kōrero i Āpirana Ngata i tōna wā, me mātua whare whakairo e kīia ai te marae he marae, me mātua reo Māori e kīia ai te Māori he Māori. Tokomaha tātou te Māori e haehae ana i tērā kōrero i ēnei rā nei. Ākene, he whakaoho tērā nāna i a tātou. Koi kore e pērā te noho tangata whenua mai o tō tātou reo ki Aotearoa. Koi noho manuhiri, koi noho manene, koi noho waewae tapu te reo. Nā, kia kore ai e pērā, me aha tātou? Me kōrero i te reo, me whakarauora i te reo. Anei tātou e mahi nei i ērā mahi. Nō reira Māori mā, ki te kore tātou e hiahia kia riro i te Pākehā tā tātou taonga, me aha tātou? Me ako, me kōrero, me whakarauora.